Well, the Hannagaisteach is sail na gailna I bhd siar stoilm gur nédéag seach ó Vivian, mar a bhulas le Cathal Luin agus Kathleen Maud ag cuirim cheol de chuid Alan Stavel sa stadium náisiúnta ar an gurb ar Haas. Chuir sana bha ar Cathal agus Kathleen in Íosan agus thugad ar isteach sa chumra Celtach mé. De réir chéile an son is se chuir sana ar héal na gailena agus ar glúiseach na gailena I goidena agus starí is gníomhach an son. I deanta daoine eile bhunaí is craobh do chunar na gailge I me cheantar féin na siar si. Agus nuair dairí mar as a gun ra roiint blianta na dhéasan bhunaí mar cuman gailach na siar si, agus dhéanam mar an agriocht son a leathnú amach go dtí Rialto agus Crossnardic agus an Port Even. Agus bhí daoine os na háitine sin pártach inar goid imachtaí. Amégans na hochtódaí an son bhí is caint le Cathal Luin agus bhfuil Cathal dom airí gníomhach in Ghaelscoilne. Bhí mar chláán féin ag tosnar an Ghaelscoilíocht an trásán agus bhí spéise gom san arnáil gníomhíochta sin. Ní raibh mór an ólaise gom féin agriocht féin, bhí is gom go raibh an agriocht annach ní ra soléir déobh an róla bhí ag Ghaelscoilne. Bhí buinte gom le bunú Scoil Santa na Dálacht agus bunú Ghaelscoilinn se chóir riime sin agus mé a bhac léin a héobh beológa a chuirseach na dóirse as na ceantracha san. Agus is céanam a bheith I láthair ar oscailt ifciúil Scoil Santa mar hampla. Mar sin bhí glódarm an deisiáid páirt a bheith gom in Ghaelscoilne mar sin agus mar beléir san an son go raibh deis an dulchan cíine dhéanamh ó héobh doras isteach go thuirt do fáistí agus á dismóirí. Is saoil na Gailne tríd an I dachas. An a hananta son bhí na hiireachtaí a bhí ar siúl ag an stát ó héobh na dachas chahangaigh de go dtí sin ag trá, agus bhí scoilne a bhíoch ag múna tre bhean na Gailne trá, airithe as an gleachta son féin amson. Bhí cléchtú diúltach treis teachta bhaim leis bhí an LFM treis bheith gníomhach agus bhí an rialtas treis an ceangas dáthangachais ó héobh dul isteach sa stát seirbhís a bhaint sa bhliain 1973. Bhí an Ghaeilne agus pobl na Gailne sais imimeach ó héobh an stát féin amson. Agus bhí deise an trí Ghaelscoilne spás nua a chruthú don Ghaeilne sa todhchaí. Domsa níor bhanan taú leis na Ghaelscoilne agus cabhanús ar na gnáscoilne ná na scoilne na Béarla, mar bhí féin ar a gnáscoilne mar a thugtar ortha, agus thugus an Ghaeilne leom mar dhéon daoine eile. Agus bhí annach chuid múntóirí agus a gom a bhí anna dhearfach féin leann. Ní hé grás ná na daoine grás I gobarleo in Ghaelscoilne mí hásta leis na gnáscoilne. An rud bhí an a go bhacmar go raibh deis an agus beidir go raibh an tám takeithe. An Ghaeilne chur I lár an chóir siadachas ó héhí a bheith ina tanga thaigisc seachas tíoch ina thar thaigisc. Agus tríd sin go bhaith na dáltaí blaise ar an eispéras a bhí fachta gom féin nar bhualas le Cathal Luin agus Kathleen Maud fadó, sé sin na chábhar scoile a bháinaí an Ghaeilne ach gur ochraí chun doras nó fuineog eile ar fád a oscailt do chuoine. Agus an cúil agus an cultúr go léir bhaine le sin a chur ar fáiláibh. Bhín cainte an na léanta ar ról na staras a chuir siadach se leidú, agus ní hanach sé sin an go dárlach sé sin, mar ceapan go bhfuil sé anna háchtach go méid deis sé gachéon duine in éiring. Agus tá idir caint fé gachéon duine daoine bhfuil a muintransá leis na céalta nó na méta bliain, agus daoine tá díochtacha ó hiartha eile aithne a chur ar an Ghaeilne mar chuné luchfar dá saoil. Atá níos mó ná áir scoile, agus go bhéh an tanga ina thuchairs chun an teispéras éireannach ina omláine oscailt do chuoine. Dúglaán mór a bhí roimh an agriocht na blianta san agus raibh chuistí bunathe na scoilne ná teacht ar iirignamh a bheith arúnach agus in cheadathe ag an Rhein, mar iirignamh sealadach don scoil. Agus frahas raibh sé santasach an uair sin, go mbeadh na chuistí bunathe i gcónaí ábalta tearach as an dobar takeíochta agus deathola a bhí acu I measc go phobail, agus fuireagnamh nó úsáid fuireagnamh a aimsiú áid éigean. Agus bhí duine éigean an na gcónaí gan mór an Ghaeilne na beidir a dearach fecht, tá buinte gomsa le CLG, nó leis go an soccer, nó leis go an rugby áitiúil, agus beidir go méid sé bhábta úsáid a bhaint as an bhfuirign sa gcuine. Agus
Chonachas domsa go raibh rud lethe going an son, go raibh glúiseacht fphobal sa chéal cheart going, agus go raibh an glúiseacht sin bunathe léarga seachtacha agsúla os na dtíine as cúlaí agsúla a bhí take le chéile chun gailscoil bhunú. Ceandas na cospóirí bhí going leis an éiris agus a bhí gomsa mar agurthir na chinú go raibh an éiris ag freastal na grúpach mí go léir a bhí pórtach san agriocht. Agus in hand son chinú go raibh an éiris a húsáid chun san cheisna heasta go agriocht iad a phléige po blií agus leis na cópháirte dachas eile a gur amach le haig spórachta. Agus go gcuirfí tús leis an pléis sin. Orintanta bheith an pléis sin chun spóideach chun spóid an fanéil mar hapla, ach bhí an machna stratéiseach ar siúil freisin. Cúis a bhí leis an dulchan cíine dhéanamar mar agriocht ba an éan chumsach a bhí going. Bhí derbhla na crá ina réir thóir, agus nuair dimig derbhla go dtí cum na mótóirí ceapach Jacqueline ní agasa ina háid. Bhí bun le ag an mirt sin, agus leis an obair bhóríon derbhla agus Jacqueline chuireach an cratar fáil chun takeíocht láidir a thuirt fus na scolanna agus de bhna thóirí na scolanna, agus chun deise chruthú dus na dtíine deonacha ról éifeachtacha immert. A deanta dhearbhla agus Jacqueline bhí Dína brathe eile an bhí deirdir ní luing, nóirí ní lunsigh, Kathleen nic an oltig, tras ní bhaín, bríd ní chluchartig, colamadúlacháin, cé I hándar, Caroline ní bhóráin, mar nic fadart, Helmí Sadléir, Anna ní homa, agus dína eile nach iad. Ba bhléonfa mór a fáisiad na nócha bhí annach chuid gailscoilna á monú ar fud na hÉireann, agus bhí an agriocht an Gníomhach. Bhí neart feibanna agus dúlan a réiteach mad le choiríocht na blianta san áfach, agus bhí an baile an go bhag hí na lenaí ar an dráig olaf. Agus orintanta ba chunsteach iad na cópháirte dachas eile bhí an hana. Bhí bórtán félín na náltaí agus go gaiilech scolanna seanna bhunathe múntóirí, ach sé dearcha bhí gailscoilna ná go raibh bunú scolanna a bhí amárna, agus gur bhunan scola bhunú, agus fostíocht a chruthú le haig múntóirí. Bhí an thar dachas John Wilson anna bhaigúil leis na gailscolanna, agus dag sé a hacaíocht mar éireacht ar chlí. A hebh na gailna de áfach ní raibh sé fuirist plé leis an rain go léithúil sé bhean na gailna ina dhéasan. Mar go raibh líon na stáitiir bhíseach a bhí dá hangach gaan féin rásán. Bhíoch príomhidí ag tuairisciú go rialta, go raibh deacrachtaí go gailgóra aimsiú nuair gléidir ar an rain mar hampla. Agus mada leis a ggóchuiste bhí an idir an rain agus gailscoilna cóchuiste a bhunaigh John Wilson, dúirt duine sa rain léon lá bháin, go dtuch go ná bheith duine ar bith fágus rain a bheith ábalta go dhéanamh líon trí bhean na gailna. Is dóilm gur chruthí mar fórsa san airnáil a dachas nach féad hí nabhhar a thuirt éir. Bhí scileanna ar le ó thaobh an bhachnamh stratéisic ag Brandan McCormick, agus chuidigh sé sin go mórling agus an agriocht ag plé leis an rain. Is cuinnam cruniú a bhí going leis an rain chun an foras patrúnachta a bhunú, agus bé an tardúnaí bhí an san am san Tomás ó Gilín fear go raibh gail an bhaige. Cruniú fada a bhí an son agus bhí an thora éiginnta go dtí an nómad deirg, bhí mar ag glór rud starúil, bhí mar ag glór gráil mar fátrún do oras a bhunach gailscoilna seachas go mbeadh ar gach scoil nua, dul go dtí an aspag an taspag agus iartas dhéanamh go bhaimóch an taspag nach ar buintear big eile bunú na scoile mar fátrún dóibh. Rud raibh láideach a bhí an son. Bhí drogal ar an rain agus sigfá dóibh, agus bhí bort ar na haspig leis mar cé gur hiigad ar an rud a bhí ar siúla going agus na cospóirí a bhí going. Bhí idir bort a fé scoil a ranách go méid san bhí an catlachach i có, agus ná bech an taspag catlachach in na fátrún ar an scoil sin. Agus conas sa chá son go bhéad fí chintrú go bhaich na tuismóirí an san bhíon catlachach a bhíúthe. Darig le gailscoilna a léirú go méid an foras patrúnachta in an feimú mar mada leis na freigrachtaí go léir a bheith ar fátrún, agus ná bech na freigrachtaí sin a go mar siar le hiideálaíocht ar ná bakar be. Bhí mar plé leis bhachta son agus le gachar eile bhí ar siúla going go gar miúil, ní a bhain chláirí bre folig go going.
Bhí mar déirigh an Ghaelscoileachta chuir ar bhean ceart, agus ceannas na cosmóirí a bhí going chunéis sin na dhéanamh go héifiachtach a bheith ar bhóras patrúnachta féin a bheith going. Ní dearna go bhéad faoi bhí an saoil poblbliain éiring ag gathú an uair sin go mór, agus cíimiid le blianta beaga nuas goil teartha a bhd níos mó hin. Ach an uair sin bhí ró lánach ag an aglis sa chóras a dachas. Barró sin a fuair an aglis a bhd rih bhunú an stáid. Is ró é fuidir nuair a bhunaigh na Sasnaigh na scoile na náisiúnta féin. Is sin é chuan an é cá go bheith ham. Mar ní raibh garí leis an rainn ná leis a ggóras a bhí an na háis na tagisc a chur ar fáil. Bhí Gaelscoileanna ag dul isteach agus orintha gan fáilte ráin i ggóras a bhí ar an bhód le fada, agus a bhí á riire ag páirtithe eile. Thug sé tamil ar Gaelscoileanna aispáint, gramar a láthair, agus in áiríomh nach raibh sé gceist imacht. Chun cás na páirtithe eile hiiscint, is tálim go raibh imní de hais éigean ar na mótóirí agus ar cheart chumann na mótóirí. Go méidir go bheith scata dígrasóirí Gaeilena nach raibh hiiscint a chur na dachas ag chur leiristeach sa seo mar rangan. Orintha díiríonn daoine ar na príocail a bhainach le chur nua seachas ar na buntáistí. Agus tálim tréis tamil gur airdigling a léirúdas na cópháirtithe a dachas eile go raibh an áiríomh, go raibh chun leanúir aig agus gur daoine freigracha a bheith sin. Stálim gur béisiún an rud a bhuina mar amach san blianta san, gur léirí mar nach fás é níthe bhí gceist le Gaelscoileanna, go raibh cospóirí ag an glúiseacht seo a bhí bunathe ar analís agus ar bhachnamh, seachas ar gníomhaíocht ar all na hóidir. Hiige mar go raibh an tam take gnéadfaí entative tlíthúil as an agriocht, agus sa chásan go bheith struchtúir cuideachta na going, agus gur bhéh an cuiste riirthe an bord stiúrthe, agus an túgtarán an caithílach ar an mórt stiúrthe, agus go bheith príomhhaimnach a going, sé sin an riirthóir a bhí a going go dtí sin. Agus chuidigh sé sinning agus sin ag plé leis an rainn, agus leis na cópháirtithe eile, mar go bhéad fí an cheiste chur. A mar be, well, céiste féin, agus bhí mar ábhta rá, well, is cuideachta sin, tá stádas tlíthúil a going. Is tálim go chuidigh sé sin go mórling ó héamh ar seasamhte, mar bhí mar á éascú, dó siúd a bhí a pléling, ghlacha lenar gcuid bona fides. Godain, deirigling leasabhaint as ar stádas nua chun ahananta sifigiúil mar bhultóir iarthóirí a dáchain an tanad a bhaintach. Ní rathraigh an stádas son cóhéanamh na heagraíochta áfach, bhí an meascán de skillanna agus taithí a bhí anna lochhar doing go dtí sin fós a going. Luigh mé hena an tuiscint stratéiseach bhí Brandon McCormick, godain in a hand son bhí i dachasóirí don géad sco a going in ar measc, Tras an Iarn, Brendan ní Húlaháin, Don O'Connell, Níl ní Bhailáin, Tanúla ní Cashel, agus daoine eile nach iad. Agus dagan san óla son go raibh gach gníomh i dhéanamar bunathe ar scochlachtas an tumadachas agus ar leas an dalta sa teomar rangan. Godain bhí cisteoir going, Mícheál Riamhaigh agus ifigach cisteochta Seán an Únáin, go raibh áirt skillan na cisteochta acu. Bhí sé sin an háchtach doin, mar cé raibh deontas a going ó bhór na Gaeilge, sé sin fórs na Gaeilge inis, agus úsáid ifige in áras an bhór. Bhí an muoinú teoranta, go háirithe agus fás mór féin glúiseach agus féin agriocht go náisiúnta. Scaoinm go agriocht Mícheál agus Seán seisiúin vingo in áitina agsúla áideag na naci le clúnóis ach go háirithe más bú mo chuoine, agus cruineoch airgad sunsacht an agriocht leis na himachtaí sin. Is tálim gur bé sin an rud a hála. Tus go raibh airde ling fóras patrúnachta a bhunú is doch a raibh na cuairmí a bhain leis an réimse sin, imithe go dtí an fóras patrúnachta. Bí na ré féin le gach agriocht. Sa ré a bhí a gcuine, bhí bagá an agriocht a chur ar bhean ceart ó héh struchtúir tlíthúilte, Gaelscoileanna a bhunú mar chópháirtí sa chóir sa dachas, agus scoileanna nua a bhunú. Tréimh se bhór fáis a bhí an, agus bhí an obair go léir bhain leis sin le déanamh. San ná géine bhí mar cuidú le múntóiris na Gaelscoileanna cóphlé garmiúla bheitcha idir féin agus i gcóir leis an rainn, léanta ilúna a bheitcha. Mar sin bhí anna chuidir siúla ag an agriocht. Sa látáine bhean, is tálim gur bé an dúltánas mó atá riamh glúiseacht na Gaelscoileachta ná córas éifachtach a cheappa, chun i chintrú gohfuil an Gaelscoileacht ar oscailt dus na hhéireann ag nua. Tá bachanna áirithe an ó héh gan Berlin a Gaeilin a bheith cuidhórdas na taine go táid teachtasteach an éiring inis.
agus gur tosíocht dóibh an béle am ní nach chúna. Mar sin tá díon bhachnamh le déanamh agus tá réiteach le haimsú gan bhfuil an dúlan son is sólam. Ní fallár an Gaelscoíocht a bheith oscailt do chach agus ní fallár dusnathe dachasóirí ilte atá ar measc díon bhachnamh dhéanamh ar an gceist sin agus teachta réiteach gan bhfuil. Hanna féin tá náid in na Gaelscoíocht ag buint míúsáid as an dúlan son a bheith going. Tá gach éon cheantar agsúil mar sin na himhuska a bheith testáid chun pobl Gaelna a bhhanú orbertach a chortan cín i geantar bháin beidir nach ní brod iste geantar eile. An rud atá testáid ná dhíine higan an counter, dhíine beidir a bhfuin lasas a discad ar a bobbal chun an Gaelscoil a bhhanú sa chéadáid. Mar a bhanan agus chun na Gaelge a bhíon ag pléile réon lehan cospóirí agus íanaan obair an a bha. Bhí Gaelscoilna ag pléile héana cospóir a bháin agus leannach an cospóir sin go déon bháinte. Má táthar chun cospóir den tais san a churchan cín ní fallár agriocht éon cospóir a bheith an sódam chun dírehair sin agus inchuir a bheith ag na cópháirtithe cultúir eile an chun na Gaelge a mín an bhainte go good ball leis na Gaelscoilna ina measc. Níl na tacaí pobil ann ó thaobh na Gaelna de agus atá grointetangacha eile nach mór hangacha iad ó thaobh déine leabhartha agus pobil leabhartha de. In annach chuid ceantracha tá tú déirigh rud a dhéanamh ar chlí in vacuo. Déad fá dul amach ar tráid an son agus chuige duine gheiscint cábhistid cén méid díobh son gur Gaelgeoirí iad cén méid bhfuil Gael an éigean acu. I me haithí féin beag meán dearfacha le na tangan ag a bhór a bhór. Mar sin tá obair le déanamh an son beidir dá man ófií agriocht a bheith díirthe ar éon chospóir ar an éon chospóir sin a bháin. Pobl Gaelna a thógad timpeall ar Gaelscoil beidir atá seanna bhonathe agus go le garí go máléhí. Beidir go léir ófií go bhfuil saoil an nó mó áirithe an chun dulchan cína dhéanamh ó thaobh pobl leabhartha de. Ó thaobh fuair ceantar bhleach liada is dóilm go bhfuil plán éigeanna testáid agus go bhfuil lárónid ag testáid ar an dhéobh ó thuaig agus ar an dhéobh ó Jas agus go dainn in éireann na carach chun an ról lánach san na cholína. Tá pobil áirithe Gaelna in áitina agsúla bíd is mór ná beag ach sé an dúbhlán ná iad a thuirt le chéile agus lárónid a bheith an mar atá gceist le cultúr an bheith adam ó fiamáil first mar hampla. Ina bhéid fi an arcla néocht a chorabun, scanáin a heispáint agus ócádí eile rachtáil. Go háirithe den éis óg. Den dúirfií daoine le chéile mar phobal. Tá sé táchtach plán áireachta a chorabundas na lárónid cultúir sin nó imóig an níos agus an dígris go í choragrí nó imóig na bunathirí nó lucht na físe. Má tá daine in aig na Gaelscoíochta ní bheith éon drog a láthir teachta ar chúisnach an lucht a cháiltíirí. Sin é mthór an féin. Cáine áirithe bhí cotínta trá a bheith gur dram manachmach scothachma a hais éigen iad lucht na Gaelscoíochta. Ba vinnig agus mé árála daine áirithe gur buinte gom leis an Gaelscoíocht gur bheith an cabhanú son an chéad rud a léimech amach sa méil. Fé mar bheith cúise testáid uthe chun chuir i gcuine na Gaelscoíochta agus go raibh cáine maith aimsethe cá. Mantra a hais éigen a bhí an. Stálam gur chréad roiint go gan bacant le hóla scríne lorg gur bunús leis a gáine sin. Go minic tuis gur heasta go bhéh a chréadúint. Ní raibh sé bunthe ar éiric ar bint ar nó agus léirigh sé anóla somáán ar cháile na Gaelscoilna ar fud na hhéireann. I ránta go leor is daoine privléidethe ba vinnic a deircha sin I me haithí féin. Is cuiinm mar go leor a bheith ag crinú a mus na túir a máile mana mad le Gaelscoil nua le I deanta Jacqueline ní Argasa agus bhíon seomra plódathe le daoine áitiúla a bhí déirigh bug ar aig leis an Gaelscoíocht. Agus cúpla an íosan chula mé an líomhann sin á cabhamach rís. Agus léirigh sé dom an clí go míon daoine áirithe sásta cáine ar bith a dhéanamh ar rudnach de haíon ó. Gan bachan leis do fiúraí isrú. Chuna bheith chorm, ba cheartta marrá gur chula mé aire, ná raibh cáin na Gaelna air, nar a cachan cáine san amach ó sa chóir. Árála daoine ina fáirtí féin, gur raibh fálam ige nar a bunús leis an gáine sin, agus ceapas gur a bhúsal an gníomh é sin. Ní terma é an dícholínú úsáitir sa gnáchaint, is terma é bhuna leis an stair leis a tícóíocht, leis an ideolaíocht mar hampla.
A go hosnig ré a bheochan na gailen na céad chuige blian ó hin. Is sé an cospóirtá ann cuidiú le muinte na hhéireann a heilehú dhéanamh ar an gailen agus ar a bhéiniúlacht náisiúnta. Is onan mar sin an dí heilehú agus an chuilínú, agus is onan an tá heilehú agus an dí chuilínú. Nuair a bunaíocht na scolann na náisiúnta in éirings den néomhísteag, hí cospóirí éagsúla agus na cópháirtithe aglasta a chuirechar an mór náisiúnta. Bhí cultaí an bhór sin roinnte go cortham ar bhean credibh. A chu héobh féinúlacht cultúr de, hí cospóir an rialtais chuilínig anna tholéir. Tá méid sin le léamh go hoscailte sa rán a deirtís na scolanna sin. Rán ar dhearg seán de fréine ar an ardéir na bliantó hin. I thank the goodness and the grace that on my birth have smiled and made me in these Christian days a happy English child. Is ódóin go raibh muinteoirí sarmhathas na scolann na náisiúnta son, ach gur chuir na pigeirí a chuireach amach chuig na scolanna go láidir in aghaidh éinéireacht ar an nátheilehú náisiúnta a bhí ar siúil agus na muinteoirí. Nuair a bunaíoch an Saorstát, chríonn na politiceoirí a bhí amón an stáit an tá heilehú a chur an cíns na scolanna. Agus dairg le cuid mhór, ach bhíon cúga carga trééis anna chochar dhéanamh do bheonna phobail i dtaobh an idéalachas agus an nátheilehithe de, agus bhí an tiniciúlacht agus an taobhóchas a leanan cúga ú fásach san trééis an meon náisiúnta a lagú. In hananta son, bhí leanúnachas sa stát seirbhí idir an stát chuilínach agus an stát nua ó thaobh córaiste. Ní foláir áfach gur éirigh leis an stát nua an bun bheon chuilínithe i Uíbh, an meon a léireaigh sa dáúd, ach raibh sé bhhad níos deacra ar na cúiseanna atá luide going, an tá heilehú ar an ghaeilin a chur grí, go háirithe las mud a cheantaí na scoile. Go dainn be vinnic a cháinach na muinteoirí an túlach a bheochanna a bhí á legan ar na scolanna, agus gan éoníocht difigiúil thuntasach eile a bheile feiscint in éonáid eile sa státcóras ná sa tochaí a gcuitine. Tá sé táchtach a aithint is sólam, go gníomh á heilmhithe é ar an rééis an scolanna féin agus ar gcóir sa dachas féin a bheith going, mar fublacht na gailscoilna san áireamh. Gníomh á heilmhithe eile is se go muintear an ghailans na scolanna ar fad. Geisteil ar fad dar nó se cé chumá agus a bhúinteirí i gasna agsúla. I mo chas féin bhí ardmheasar an ghailans na scolanna ar a rastaléasa, scolanna de chud numráid a Christí, dram go bhfuil meas mór go mórtha, agus thugus an ghailin dom. Is dain mar sin go raibh meon an a heilmhithe do mo spreige agus mé gobar le gailscoilna. Domsa ba leibhéal breise a heilmhithe é an ghailin nach ar fáil do glúinte nua mar hanga bheo seachas tíoch mar áirscoile. In ar an lei, tá sé táchtach a hiiscint áfach gur glúiseachta deachas í an ghailscoilíocht, agus gur glúiseachtaí a bhain agus a bhainean a chuid go spóirí i deachasúla amach go héfachtach. Ó héobh an tomadachas agus an stáda síle scoile a thugtar don ghailin ins na scolanna sin. Ba frihléid domsa é mar sin an deise bheith gom, ról beaga imirt san obair sin ar fad.